8 December 2024 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi programu ina ya Hot Current. Programu imene timabwera pano ndi kuzayikirapo mulomo pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Ndipo tikamalankhula pa nkhani zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Langa dzina ndi lomwe lija Ndevu Zamwayi Wonder Nkwenda Vili Msisia. Komanso mwapaderadera alandire Avayana Chunga amene ndi amaphang'ombe. Komanso sija lauko kuli Ajona Pankuku amsukuluzi akuti chidule msuku. Takulandira Nkwenda Vivi auzilimbikira. Nkwenda jani? Nkwenda Vili. Nkwenda Vili Msisia. Viwi? Yes, tili ni mifunda. Nde watu mfunda watu ndife amsisia ankwenda Vili opiri. Jabu ujungaso muli nawo mfunda? Ifuato libe. Awangoba na zachingoni zitali zikokozo zakezo. Tutaziluma ba. Timati tikulandireni ku program yathu ya lero ya Hot Current pa 8 December 2024. Bwanji tisanalankhule zambiri timve uthenga ochokera kwa masponsors athu a Ceres Enterprise. Ceres Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5 8GB RAM 512 SSD going at 1,800,000 kwacha, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Titokonze ma sponsors athu a Ceres Enterprise amene takhanawo mokhulupirika throughout pamene tikupita kumapeto kwa chaka ayu ndi ulemu wanu inu a Ceres Enterprise amene amapezeka ku Zomba komanso ku Lilongwe. Nkhani zathu zimene tikufuna tikambirane mu program yathu ya lero ndi zitatu. Nkhani yoyamba ndi imene ili mkamwa mwa anthu awa amangotchuka kuti Afrobarometer, koma imeneyi ndi Center for Social Research under UNIMA, University of Malawi, kumene kuli amenewa Afrobarometer amene adachita kafukufuku wawo makamaka mu mwezi wa August chaka chino kuyambira pa 1 kufika pa 14 pamene adalankhula ndi Malawi nkhani zosiyanasiyana. Ndi lachisanu atulusapo nkhani ziwiri, kodi katangale akuyenda bwanji mdziko muno, komanso nkhani za ndale zikuyenda bwanji mdziko muno, tikambirana imeneyo. Nkhani yachiwiri ndi imene tikumva kuti nduna yoona za anthu ogwira ntchito Mayi Agnes Nyalonje akuti atula pansi udindo wawo, kodi chasitsadzaye nchiyani kuti njovu ithyoke mnyanga. Yachitatu ndikagwiridwe ntchito pakati pa apolisi ndi ife atula nkhani, tizigwira bwanji ntchito ngati mano ndi lilime mkamwako, kuti tisamalumane tisamapondane pamene tonse tikufuna kupereka chakudya kwa munthu uku. Kodi pamene tikunena kuti obstructing an officer on duty, kodi is that only limited to police officers, kapena you can also obstruct an officer? This is a journalist on duty. Tizigwira bwanji ntchito limodzi pofuna kuwatumikira Malawi. Abambo inu nkhani zathu zokuti tikambirane mu program yathu ya lero ndi zimenezi. Tuyamba ndi nkhani ya kafukufuku. Now, nimati ningopereka ka background pang'ono tisanalowe mu nkhani. Nimati tikumbusane kuti our Afrobarometer ndi bungwe lochita kafukufuku pa dziko lonse lapansi. Padakali pano ali maiko 42. Ndipo kafukufuku amene wachitika uyuyu ndi wa mu round 10.
amakhala ndi maraundi ndithu kuyambira 1991 ngati sakulakwa. Is it 1991 or 1999 to now? 1999 sorry, yes. To now ndikuti apanga makafukufuku uya round number 10. Nde zimene amatulusa apapazi ndi zijamati second session. First session idachitika ku Lilongwe kumene adadena ko nkhani zina za mu round 10 momwe. So nzati mu round 10 munali nkhani zingapo zimene amafufuza. Second session ndi imene atusa za Katangale komanso za kodi ndale kukhala ba political landscape mu Chingerezi. Nde amalankhula ndi amalawi amene ali ndi zaka 18 kukwera kukusweza amalankhula ndi akuluakulu. Komanso amagwisa ntchito face to face. Sizotumizana pa WhatsApp chanchani amakumana ni munthu ndikumalankhula naye munthu uja kumalemba zimene akunena munthuza muchilankhulo chimene nchamziko muno local languages ndekuti chichewa ndi zilankhulo zina zimene timalankhula muziko muno. Amagwisa ntchito mafunso amene ngovomerezeka pa dziko lonse lapansi standard questionnaire. Mukafukufuku amene yiyu wa mu round 10 amene tikhale tikumusanthula pa posa khalisapa adalankhula ndi amalawi 1200 ndi anthu manena kuti muziko lomwe muli anthu oposa 20 million chifukwa chani mukuyankhula ndi amalawi 1200 okha ndi zovomerezeka amati simple sampling. Amalawi 1200 wadapeza mu ma district osa dziko lino sikuti idali gawo limodzi koma nambala ngati imene iyi ndi sample yovomerezeka mukhoza kuigwisa mukafukufuku imakhala ndi zosiyana zijamati minus or plus 3%. Mukachita increase the number of anthu zimene imachita affect imangokhala percentage ya error icha. So that it can move if you take a marginal error. If you take it to 2,400, it means your marginal error will decrease by 1%. Ndekuti mukhala ndi plus or minus 2. I just want to explain these scientific things chifukwa choti tikamachita comment tikuyenera kuti tikhale ndi foundation yovomerezeka. Ndipo kafukufuku amene adachitika kuyambira pa 1 kukafika pa 14 August 2024. Komanso adafusa mwa anthu 100 aliwonse ndekuti amafusa anthu 14 m'matauni, anthu 86 midzi, 14% urban, 86% rural. Komanso gender kuti amayi ndi abambo 50-50. Ndekuti mu 1200 Malawians muli 600 amayi 600 abambo. Now ndiye tikupitano ku nkhani ziwiri zimene zatuluka mukafukufuku ameneyi. Yoyambirira ndi yakatangale. Katangale akuonesabe kuti akukwera. Now amafusa zijamati perception kuti mukuona bwanji, and perception is based by what people say. Zimene anthu akuona, zimene anthu akumva, zimene anthu akudziwa zimapangisa kuti aziganiza. So izi zimene tukamba papa ndi perception ya Malawi amene anatenga nawo gawo mukafukufuku ameneyi. Nkhani yoyamba ndi ya corruption. Atafusa fuso ndi mukuona kuti corruption mziko muno ikuyenda bwanji ndi Malawi amayankha nde tizionera limodzi. Slide yoyamba imene akutikira pamenepo ndiyo kuti anthu akuganiza kuti widespread ya corruption mu key institution. Kodi wafalikira bwanji Katangale mu makamaka ma institutions amene wawo amene anthu zimakhala nawo uchidwi. Pamwambapo pali a police at 44%. Anthu akukhulupirira kuti a police ambiri ndi amene akuchita Katangale. Number 2 pali office of the presidency. Mu office imenemo anthu akukhulupirira kuti 38% mmachitika za Katangale. Kenaka mabwana ma business executives amenewo ali pa 36%. Ogwira ntchito mboma civil servants mukatecho samwe nawo amene anthu akukhulupirira kuti ali pa 35%. Anzathu otolera misonkhowa 35%. Traditional leaders nyakwawa zathu mfumu zathu naonso ndithu zogwisa malozi I think mukwaona apo naonso ali pa 34%. My judges and my magistrates, for the first time, we didn't used to see them anywhere. For the first time, and how Kruvida are 33%. Now, remember, this is how much people interact with you. You know, our interaction now, I think, in Makapa, no one have now also Kangate Alimuguru. Nyumba ya Malamulo, 33%. Local government, many one they would indi kuma council kuma OTC, amenewo ali pa 33%. Kenaka mabungu amene saboma non-government organizations ali 19%. Komanso even awo amene amabanga za mapemphero kandi akhirisitu asilamu kandi azibusa menemo 16% anthu akukhulupirira kuti yayi amene waso sikuti sakupanga nawo zakatangale.
ndi mmene amalawi akuganizira kuti Katangale akuyendera. Time kai pamene popo ndiyambe ndinu Ochunga. Apolisi sikoyamba kukhala number 1 in a row 3 consecutive years award winners komano 3 consecutive service yes defending champions kafukufuku atatu amene atulukawa oonesa kuti kodi ndi ati amene ali pamwamba apolisi akhala akupanga defend position imeneyi for 3 consecutive service at 44%. Chifukwa chani? Mwina is it because we transact makamaka wanda police aja timagwira nawo ntchito kandi pansewu kandi amalemba mabelo anthuwa you understand it? You see kuti there is a lot of interaction ndi anthu and anthu akukhulupirira kuti iwowa amapanga Katangale kwambiri. Tiyeni tsopano tiyambe kuifotokozera nkhani imeneyi ndiyambe ndino maphangombe. Mwayira njira bwanji in general kenaka specifically tikamba kuchita breakdown ino mu maslides amene tikhati kuona mu program. Kuira ndira kwanga especially ndiyambe nkhani ya corruption iyi. Yes. Nkonena kuti ngati anthu amene akutchulidwa awo perception ya anthu ili motero kunena kuti amapanga motel then we have no country. Simple. Tilibe dziko. Chifukwa taona apolisi ku office ya president asogolera business anthu ogwira ntchito za boma ku Msonkho house kaya mafumu uko anthu oweruza milandu parliament ma MPs athu kumeneko ako local government nkuzapita ku ma NGO kumalizira asogolera amipingo apapa ndiye kuti ifenga tiziko because one would think kunena kuti our structures amene amagwira ziko without these structures you have no country whatsoever. No wonder tumati tikaiona zikoli mpena pake nkumadabo kuti anatilosa ndani chifukwa anthu amene amayenera kuti alikankhe zikoli kuti lipite pasogolo they are the very people amene ali macaprics. So izinzomvetsa chisoni number 1. Number 2, ineni muona ngati kuti anthu Afrobarometer anakhala kuti akuadandaula based on methodology. Kunja kuno anthu anapanga ma research ma masters ma PhD ngochuluka kwambiri masiku ano even munthu wa first degree akumapanga research kuti apanga graduate maphunzisidwa ndiso nkhani za methodology za sampling izi sample size zonse zija sinamvepo kamodzi akaswiri amalama yankhula anakayankhula kunena kuti ifeyo methodology amene akuigwisa ntchito awawa sigwirizana nayo koma sinamvepo ayi zimene zimaoneka nzonena kuti kafukufuku zosatira zake zikakhala kuti sizikuwakomera ena nthawi imeneyo Afrobarometer imaoneka kuti yanjoyipa kwambiri ikawakomera ayi Afrobarometer anthu amayivomera. What I would think is nthawi zina inu amene mapita ku school muzikhaso pasogolo nkumanena kuti this is scientific research. This is data awa ndi manambala sanama koma mwina tinene kuti tigwirisa ntchito bwanji zosatirazi komanso titaukonza motani kuti ifeyo pamene mwina anthu amationa moteremu perception imeneyo tiikonze. So apolisi kaya inu office of the president mukangwamba nkonera kuti muziyambala ndi Afrobarometer mukulakwisa. Rather the issue should be kuti nchani chimene chikupangisa kuti anthu azitoonera kuti ife kopisi ndakuba kwambiri and tingakonze chani. That's what I would think. Koma masiku ano unfortunately ambirife timangokhala reactionary nkhondo basi amene ndi opposition atumidwa motere. This is an opportunity to konze zinthu. Otherwise wonder or tell you ngati anthu awa list iyi tuwaona kuti ndi anthu amene ali corrupt then zoti ndi dziko ayi zomvetsa chisoni. Ochunga uganiza kuti tilibe dziko chifukwa sadasale amene sakupanga Katangale ngakhale ndithu amipingo azipembedzo nawonso akupezeka nawo mu Katangale kuti anthu athawire kuti. Reaction yanu koyamba amsukuluzi in general then we will narrow it down now to corruption in particular chifukwa we also move to the political landscape. Your reaction? I loved your introduction. Ndiambe kumeneko kunena kuti zikachitika ngati izi ndio osadziwa omwe. They will want to come forward kuona kuti amadziwa. So ukangolankhula zinthu zosukuzidziwa anthu amaito zoti sakudziwa mbuli matenda. So sadziwa nkufa komwe. Ungoyambira ponena kuti what I've seen others mwene ndabe kupanga ka declare kunena kuti mmene anthu atalandirire melandira chunga mmene analandirire zizi
wherever they are, in whatever rooms they sit in, Afrobarometer, it's a credible institution. My friend, I believe kuti magaida awa santumba. Okuti muthu akungwapanga brush aside anyhow. No, they have been there. They do so many things. Interestingly, anthu akafuna kuvomera kapena kukana zinthu amasankhamo zinthu ziti. But if you look at this survey result, muli zina zimene zikuoneka kuti anthu akuzona kuti zikuyenda. Jen, yes, tatiponyere slide imene kukamba magraphs water and sanitation. Aoneka green janje timafuna tiyankhule ku slide imene yoyo chifukwa cha point imene akuyankhula amsukuluzi. Tatipezera imene ini magraph ndithu a green choncha kusika mwamba pali water and sanitation kuzafika ndithu ya price adjustment. Pasipo imene mayankhula ku imene ndimene kuti anthu mwina bapeza we are so obsessed ndi politics kwambiri. Timapanga no ignore zinthu zina zake no kuzidumpha dada. If you look at that side pali water and sanitation services, anthu perception yawo mina akuonera zinthu akuona kuti at least boma likuyesetsa government is handling these issues well, because the question was how is government handling my issues awawa. Exactly, yes, okay. So aspect imene umeona simangambira kawiri nkhani zimenezi. If you look at government ukapita pa maintenance of roads and bridges, yes, kuma pali ina yake about addressing education needs, yes, pa 41%. Kuna yes, pa boma likuyesetsa kumapuziro. Okay, now ukapita pa spending pali keeping prices stable, boma likuchita bwanji kuti mitengo ikhale yokhazikika yakatundu, pali jano 8%. Yes. Yeah? Yes. Pali narrowing income gaps, managing the economy 15%. If you look at the zina zake sukuti akwafusawo angopanga mfwizizo kazoka. Zina zake no, sirikoni mezi wone watu boma lumekila kwino. If you look at kind of manage the economy, kuna karara zikana zimenezo, esunzoli agana on what basis. So pali zina zake zokuti nzolondola amalawa kuzona kuti nzotero. Zina zake zoti sizikanda bwezo akumanira suli sizungani sizikuyenda mafranda ne pamene pokwambirira. Pa sampling imene unaichula izi. Yes. Kunena kuti akulu tukamba za science. There are scientific methods amene akugwiritsidwa ntchito. Iwe ndine timabwera kuno kunena kuti ena athu wapanga aji kunena kuti mafuna njotsika ichi. Mafuna kuti ena athu wameoneka kuti 1.2 yo yoshepa kwambiri 1200 yoshepa kwambiri. Nditi manena kuti akulu mukuti ti over ja 20 million, yes, 21 million and so, about kwa ena kuti research iyi khale yomveka ndi kuti aliyense plus 20 million yo amene ali above 18 years ayankhe nawo ndi referendum. Even with referendum, see Malawi 21 million upewa amene ali above 18 years. Yes, because even tikamavota timavota amene ali ndi zaka 18. Abana for kuchipatala kulazo zili mwini malungu atangovola apapa amangobaya kachaka toje patabe weza timene tijazi ngati sample anditenga sample ya makazanga ndayeza kuna ndilibe mazemo sunganda ndaule kuti fa matenga kujala mukalatenga muyeze solo apa oloso muyeze mutenge nkapigiri magazi wakuti tikhulupirire ni wifasi mangotenga kukhaka kama magazi kukhaka apati drain ose tupilose mangotenga magazi wako ino anthu amene mukumbayankhulira zinthu izi sampling ndizolondola ndithu and limene akhala kuchitira mbuyo mosemu imene except ka ulendo wina akarada kuti adatanga adafika para is it 2.4? Yes. Okay, because of the ujenet zimatengera support yomwe ilipo komanso chimene afuna kufusa. Yes. Nde amata ndimene manaza kuti iyi at 1200 marginal error the plus or minus 3. If you go to 2400 marginal error will drop by 1%. Yes. You understand? Yes. And so but at minus or plus 3 it is still accepted scientifically. So kuyamba kwanga ndimalize ndimene alankhulira ochunga kuti ngati dziko tili ndi zifukwa zokwanira, we are so justified to get worried. Chabwino. And I'm not even surprised because even if you look at the perception ya katangale kuti anthu akuiona bwanji akuiona kuti ikukwera taika so slide imeneyo ya perception ya kuti ya seko ija imene kuti seko ya ujenicha ya chifai cha osati ya zipani ija no yoyambira yakatangale. If you look at that one
upezonera kuti ma institutions amene amatchula is this the one? Yes, performance of government in fighting corruption. Ndikuti apo ndi is it 46? 46% yakhulupirira kuti situpanga bwino. Yes, situchita bwino. Yeah, pamene fairly badly ndekuti pakatikati ati 22%. Komano maybe just to add on what you may be saying, 54% ya Malawi they perceive kuti corruption has increased. Akunyanyira. Yes, akunyanyira. Sena ndimene analilimina chaka a year ago. Yeah, 14 akulita ngoima pomwepo. We have stagnated 14%. Yes. So mafunso amene amanena uchunga kulina kuti akulu tika defender tikavomerezana tizifunsana mafunso kuti kodi ndi chifukwa chani office kwathuku anthu aonera ngati ifeyo timapanga katangale kwambiri. Yes. Mayiwala mtimu yawo. Kodi ifeyo bwanji sizi kuti choka izizi angoti amala kutolefe nakatanga different kotokane. So these are the issues zimene anthu akapanda kuzitenga positively. Ena ake mulomba kuti agwise chito opportunity iyi they'll miss it. Chabwino tizidulana chifukwa nkhani zambiri zoti zikambirane. China chimene ndimafuna ndingokambapo ndichokuti kafukufuku uyuyu ndi uja timati quantitative research imatipasa manambala. Na kudusa pamene popo palija timati qualitative kuti notiziwe zifukwa zakuti why. You understand? This one simayankha funso lokuti chifukwa chani. Imakukhala funso lokuti kodi mutakhala kuti inuyo mukuona amene katanga tikuchita mdziko muno mukuganiza tikuchita bwanji. Ndi anthu akuti 54% ya amene anafunsawo ati katangale akutani akunkana kwererabe. Ndiyeno muthano ino kukhala nkumafunsana kwani ukono chifukwa chani anthu akutani akuona benga kuti katangale titanena kuti chimodzi mwa zinthu mu high five mwatukuja ndoti tifuna tilimbane ndi katangale ndi chifukwa chani be 4 years down the line anthu akhulupirirabe kuti katangale chakukwera uchunga ndimati inoti ambe kuchita dissect imene tisadapite no kwinako. Yes, nkhani ya katangale poyamba ndimafuna ndikubwereseni pamene boma ili limalowa li Tonse Alliance nthawi imeneyo panali maspeech amphamvu kwambiri amene achakwera pamodzi ndi amene amathandizana nawo ngati running mate Malemu Chilima pa nkhani ya corruption. Anayankhula kwambiri ndipo ankachita kunena kuti alipo anthu ena amene ali mndende onena kuti mwina anaba nkhuku amenewo ayenera kuti achoke mbava zenizeni zabomazi ndi zimene zipite kumene. So the narrative was very encouraging. Ndi anthu anali ndi chiyembekezo chachikulu pamene Tonse Alliance imalowa mboma. Unfortunately atalowa mboma nkhani imodzi imene inatenga kwambiri gawo inali nkhani ya bungwe la Anti-Corruption Bureau. Kumbukirani amayi Martha Chizuma analowa by public demand. Anthu ataona mmene anagwirira ntchito ku ombudsman ndikumanena kuti mayi uyu wosaopa mayi uyu ndi wamphamvu I think kumatenti tipange support. And at that time I'm sure anthu amene amapanga corruption pene paja ankapanga mantha. Then sono corruption iyo imaphweka kuikamba koma akakhala sono ayamba zomagwirana ndi ogwiridwawo azikhala kuti ndinuyo amene muli mboma because ambiri amene ali mu Tonse Alliance amafuna kuti ogwidwa azikhala DPP. Yes. Ogwidwa azikhala maboma mbuyo. Yes. Koma sati iwowe yani. Iwo amene akupereka ndalama kuti mukagwire amene adatuluka mboma. Mayi Martha Chizuma chimo limene anachita amapanga ziwiri. Ndo tigwira mbuyo umuso kutaya swala. Yes. Ndi pamene mayi aja game inavutira. Andi atangoyamba zimene zije tidaona anthu ena amboma chisuda ntchito even mu cabinet mote andi kwambira komwe there was a little bit panani ngati ka celebration koma sikanakhale nthawi yaitali amayi aja ndi history sopano mukudziwa zimene adachita panopo Anti-Corruption Bureau people don't even know kuti kuti mwati akuyendesa ndani akutagwirizira akuti kuna kugwirizira ndani ampasaso ujeni ampanga renew contract data ndiyeno pokuti zotsatirazo zidakali under dispute amene mazikayikira ujayi watengano acting iso akhalenso acting abagwirizira pazimene anthu ali nazo mavutoso. In general it has not been a very convincing walk against corruption by this government. No, kumbukirani
kuti anthu amene akhala akutchulidwa ndi nduna anthu amene akutchulidwa akhala akutchulidwa ndi anthu onena kuti akuluakulu anthu oti amapasa ulemu. For example, ku State House for example nkhani ya SATA ndikupasa mchisanzo anthu ena amene amatchulidwa ndi anthu ngati akuluakulu oti amagwira ntchito ku office ya president. Exactly. We saw that. Exactly, we saw that. So ine ndikuwuzani kunena kuti pamene pachapa game inayamba kutayika. Now one would have thought kuna tingwe very basic issues kumangidwa kwa Chizuma kodi wamanga mayi wandani mpaka na pano boma simadziwika muno bwino aliyense kukana kutawira zinachitotengera McDonald's. Now ngati muli a clean government palibe chimene chikuchitika chakatangale and you don't want to protect anthu amene akuba ndi chifukwa chani should be difficult kukhala zinthu zovuta kwambiri kuti mungonena kuti apapa kwanga ndi uyu anapanga izi iwe tayima ntchito kapena tapanga action yakuti anthu anamba kumaona izo khanga zizogwirizana nde chinanso kumbukirani nkhani tikapita ku nkhani ya procurement kodi nkhani ya AIP kani nkhani ya mabridge aja izachitika nthawi yake iti ni nkhani yake ya boma yomwe nkhani panali ya bridge inali kuti buchale kani ndi boma yake ndi lomwe zinthu kazimene zichazo msamazichepesa boma anthu amakumbukira ndipo munthu mmodzi angopita kumuzi ndikuangowauza kuti tamvani zimene akuchita boma akugula fetereza ku buchale unazimvapo zimene nkhani yapita so in terms of perception but those are some of the key things zimene zachitika kuna bridge foundation kumbukirani panoto amba anthu kunena kuti Christmas itu afika anthu akuti iya ti dalire chanchani is it this yeah no bridge and then zaisi bridge abwelano akomite ya parliament atili agenti zikhulupirire nkhani naso all of that zimachosa trust. I'm not surprised kuti anthu chikhulupiriro chawo pabomali pa nkhani yothana ndi katangale chinati chabwino tizithamanga ndi nthawi kuchunga komanso apankuku imeneyo inali mbali ya corruption imene Malawi 54 amene anafusidwa akukhulupirirabe kuti katangaleyo akupita patsogolo kusonyeza kuti ngati tikumenyana ndi katangale people are not convinced kuti we have done enough to fight corruption. Whether you agree with that or not, the research is telling us otherwise. It's up to you. Amena upasa ni mphamvu zimenezo kuti muone kuti mupanga bwanji to change that perception. We moving on. Tipite kunkhani ya ndale pa ground. Mu zotsatira zimene anatusa lachisanu Afrobarometer mbali inali imene iyi. Iwe Jeni aponya pie chart ija imene ikuonesa kuti khala ngati anthu 49 akoza 43 sorry akoza kusankha DPP chimenechi. Nimati tiyambe kukambirana ndi chimene chichi anthu a Mulungu tiyambe ndinu amsukulusi tafotokoza kale kuti kodi manambaziwa amayenda bwanji ndiye apopo as in August chaka chino Malawi 1200 ajawa atafusa voting intention yawo adanena kuti 43 akuti akhoza kuvotera DPP 29 akhoza kuvotera MCP. Now mbuyomo mmene tinkapangira zichatimati first past the post ndio kuti bwezi tikunena kuti tidakavota voti DPP adakapambana kwa poti pano tinabwera ndi 50% plus 1 tizinena kuti DPP akhoza kumatsogola ndimene timvesesere chimene chichi so kuti akanangotene ndi kuti iwo atenga boma because remember masiku ano maina kuzipeza ndi kuti pa Malawi 1200 aja munthu amene adapeze more than 600 kuti iyeyo ndi awasadapeze 600 awadapeza 43% of the people. Okay, can you break it down chifukwa apa pamene pali nkhani yayikulu na corruption zija zikuonekaso ngati sinkhani so ngati mitima yakuthamanga ndi apapa ichi DPP akuona ngati adyera nyama. MCP adachita react to a secretary general Bambo Richard Chimwendo Banda zazi za mkutu sikuchoka wina afune ulasafune. Yes, kuseza kuti ka research kanuko alibe ntchito malingana ndi research yawo paja umakhala ma director of research alipo now ma director of research on paper amasankha even ma convention muja ma director of research MCP akwaoza zina alizi za mkutu kabisa chanklani wanda ndiyambe nchonchi kunena kuti ukadziwa pamene pali vuto lako ndipeleke chitsanzo chabwino. Yes, anzathu anza umoyo tini mautenga mawayiresi majani amalimbikitsa anthu kuti ngati dziko tiyeni tidziwe mmene tili nthu mwake chabwino
yes chifukwa tikadziwa boma lili ndongosolo kuti atakupezani kuti muli ndi HIV mwachitsanzo muyambe kulandira mankhwala otalikitsa moyo chabwino ma ARV now pali ena amene amatha kusankha kunena kuti ine ndifuna mpite andiuzeni kuti mthupi mwanga muli bwanji ndiziwa kuti mwina nthawi kuyamba kutero now pali ena amene amati amene kumamva kuti pena pake pa usinasina koma mangopanga ndikakaziwa nditakufa kwa uyu amene wasankha kuti adziwe nkumuuza ndi zoona ngati atapezekana ndikuti thandizo lilipo atokhala bwino chabwino wina amene wasankha kunena kuti asatero sizisintha mkati mwake mucha azimwatumbusi ndiye ngati matenda walipo iwe nkumapanga pretend awe matenda adakalipobe mwa iwemo chabwino tofanire chotsonera kuti magayizi awa Afrobarometer yes ndikubwera mbuyo pang'ono sanakambeza pano pasi chabwino August 2022 yes adanena so kuti amalawi adakata vote nthawi imeneyo 2022 yes 41.6% akanavote DPP yes that was 2 years ago yes 26 point something akanavotera MCP ndikufuna ndimeka because those are the two major political parties yes so 2 years later DPP ja ndikuti akwera ndi mwina 2% ikufika pa 43 MCP ja 3% yafika 29% so mafigures awo tikalenga even ngakhale zisankho za kumbuyo yes abwana amadakanena yes zimachitika ndi tumotero umu ndikatengera data yawo imene even from 2014 yes 2017 so idatuluka ina yes imene inkaonesa kuti DPP yes avulala yes MCP wina exactly and DPP ankakula mtima amene akuli ali mboma akakhala mboma amakana inde mu 2014 muli People's Party yes adanena kuti magayizi awa a DPP yes amapeza that time 27% yes MCP akapasa 21 yes PP 19 yes. UDF 14% yes so kuti azimachita kukhalira kuti nkutali kweni chabwino zili ndinuyo kukula mtima ife tikusona kuti bwino koma perception ya anthu kunja ako ndifuna kuganiza zimakhala zosiyana chabwino ndimafuna nenecho ndikunena kuti chimene chikukula mwina nsinkhu kwambiri kuti mwina ndingokhaliza tsapano kuti why would amalawi be thinking umanena kuti ambiri so amene mwali 86% amalaso rural akhakumudzi yes 14% in that town so ndimanena kuti anthu akumudzi aja wanda tine chilungamo kweni kwambiri chimene chimakhala chikuwapsinja imakhala nkhani zachuma chabwino now ukayang'ana graph ina yacho kapa imene timayang'ana nkhani ya chuma inali amalawi ambiri akuona kuti 50% akuona ngati chuma chikuyenda bwino yes about 8% yes stabilization ya prices akona mitengo ino munapanga program ina yako ile squat kuno yakulinji mkafusa anthu kuti mitengo ya zinthu kuyenda manje mwana ukukumbukira amati ubatha kupita lero kugotale kupeza kuti masala mtengo wasika wakwera so kupita after 2 weeks kupeza wakwera so munthu akubudza bwana amayang'ana zinthu kati zimene zijazi kodi mchere ndikumaugula mtundu wanji pano chabwino fertilizer imweyo so they are able to compare mwina zimene zikuchitika pano mwina ndi zimene zimachitika mwina 4 years ago so munthu akumudzi amangoyang'ana zimenezo okay yes iwe manena kuti mwina research si kupita kumafunsa kuti why yes okay akufunsa kuti mutavota ndani zifuwazo ailezo mumtima masana mfuse unanene zilizo zimenezo so mwina tikangoyang'ana umoyo wa anthu mwina akumudziwo wakhala wotani for the past 4 years would agree pali zinthu konzira zake zimene boma likuchita mwina mtawuni munomu misewu mijani yes komano munthu akumudzi are they recognizing that chabwino pepani yes I know ochunga iyi ndi imene yagwedeza padakali panopa mmene manenera muja kumeneko kwene naliko ananditenga ngati mmodzi mwa anthu amene ndimafotokozera kuti izi zikutanthauza chani so naonako kudali a Francis Mphepo a DPP adali kumeneko naonako not Ibrahim Atolo a Yusuf Mwawa a UDF adaliko awa anzatha MCP wa udalibeko as usual zambuyo moso nthawi imene wakakuli pampando maona bwana anali ndi kafiri nyibe kuti asingi zikhoza kukhala mezilili so they didn't want to be there to be embarrassed you understand so they decided not to come but that does not change the result like that how would you want to number 1 comment on this 2 ka device kaende bwanji amapang'ombe
atabweresanso taponyaso grafi ja iwe Jeni Nazombe kuti tione kuti akuti amalawi akuona kuti atha kuvuta bwanji. Yes. A slight note imene ndangoganizira kompano kuti funso inaonena kuti if presidential elections were held today, which party's candidate would you vote for? Then mazifunsa kuti kodi anthu akuvotera chipani kapena akuvotera the candidate. Chifukwa nthawi zina assumption imakhaonera kuti ukachikonda chipani ndiye kuti candidate yo woyeneranso kuti umutenge. But sometimes it's not. Yes, you understand. I hear you. Yes. Yeah. Yes. Anyway, this one a candidate the candidate wa DBV. Yes. The amena wapeza 43%. Amutalika. So this was in August. Yes. Candidate wa MCP at 29%, and you know why August? Yes. I know why you because the Spanish Generation apange ma convention got UDF, but you must also remember the June incidents. Exactly. You understand? Yes. But so anyway, it was just some by 14 August. Yeah. I thought it was just an observation. Yes. Okay. Chimene mafuna kunena chonena kuti mukaona ma numbers iwa tioneza 50% plus 1 apapa ndiye kuti muona kuti palibe amene akupambana. However, ma statistics ngatawawa atha kutithandizira kuzipaniko paja tukumanena aliyese kule ndizayimandeka mukamali manokha muzikhalanso kuti kafukufukuyi mukumuyang'ana mukuona pamene muli chifukwa IMCP kuima panokha kuti muphatikiza angati kuti muzafike pa 50 plus 1 ndiye kuti muyenera kupanga katonsa ansi kena ndi and unfortunately it's going to be very difficult kuti zipani zina zikhulupireso MCP kuti apangala. Now DPP itokhala ndi a higher likelihood kuti zipani zina zitavomera kuti mwina akhale nawo limodzi. So muona kuti pa 43% at DPP atati aphatikizane ndi UDF they will still not get because that's 9. Yeah. No. It's 7. So 7. Akala 50. Akatenga UDF ndi kutaipa 52. Mayona. So zimene zikuthandizeni kupanga strategize pankhani ya ma alliances. Koma kunena kuti anthu mwina maganizo atokhala wotani kavotedwa aka. I'm not too surprised. Chimodzi chimene tisamayiwale nthawi zonse nchonena kuti it doesn't matter how popular you are as a president. Koma anthu ngati chuma menanena nzanga ndipo tikamati chuma mwinaso we are complicating it. Ngati munthu wakumudzi akukwanisa the basics amoyo chakudya ali ndi madzi akutokhala ndi pamalo mukangomutero munthu they are done. Nchifukwa chake anthu amatha kugula mavoti ndi bagi ya chimanga. So boma likakhala kuna kuti mbali imene iyi ya economy yakuvutani takati kumamva za maize inflation mitengo ya chimanga kumakwera mpaka na panopo it's about what muna 50,000 on average. Now kumapezeka kuti alipo anthu ena amene akulandira salary mwina 70,000 ma security guards kaena alipo mpaka 50,000 panopa minimum wage is 52,000 ya ma maize ya ma domestic workers. Akangogula thumba la chimanga exactly kungogula thumba la chimanga iwewo watha sunga khale parenti sunga lipile palibe chimene chingaende. Now those are the majority. Inuyo amene simakuyenderani ndi anthu ochepa mdziko lino. Majority ndi awawa amene akungoti akagula thumba la chimanga moyo wawo wathera pomwepo. Now what do you expect atafunsidwa? What do you expect? Ndiye mukamaona manambalawo ine sindikudabwa according to mene chuma chikuyendera because good economics they make good politics. Ngati mufuna kuti ndale zanu ziyende bwino tangu esani kuchuna bwino kumbali iyi ya zachuma muona kunena kuti anthu akakhuta Yesu nthawi nake atakhutisa anthu atadya anthu anamudiya amene akhale fumu anachita kuthawa Yesu Yohane chapter 6. So in the same context kumalayi kuno ndikuwuzani kunena kuti government you have nobody to blame but yourself. Chabwino papepani ndikugwirani mafuna aliyeseno abangeno react quickly pamene ndikuchokapo pankhani mutakhala kuti mufuna mulankhule ndi MCP ndiyamba ndinu amsukuluzi mungauze zotani nanga DPP mungauze zotani others mungauze zotani chifukwa ena onsewo tachita group ku others
awiri amene ali ma contenders and we have been saying it ena makana amatsutsana nazo but the truth of the matter is my front runners the MCP and DPP first message kwa MCP chifukwa ndamene ali mboma pano kenaka DPP kenaka ena msanga very quickly ndinene kuti chifukwa kunali reaction yake mwendo yes ndinene kuti ndiyambe ndi pamene asira uchungapa kuti MCP atakhala ena ayang'ane record yawo in the past elections chabwino paokha yes amapeza ma percentage anthu bwanji chabwino I don't remember them going beyond 40%. chabwino The last time they won, I think it was about 37%. chabwino So malemu Bingwa Mutharika anakagwathena yake kumpoto mavoti chabwino ena pa ground awo mauza kuti abwana kuno zili bwino chabwino mpaka adakanena kuti kodi ndimesa manduza kunena kuti true that aspect ndionena kuti ine kanakhala kuti ndili mu strategy team ya MCP ndikana nena kuti atiuzira mayeso chabwino tili ndi mwina myezi 9-8 yonena kuti titakugunda mwina mwasanga atusamachita kuwakawizina makapa perception ipo kuti titakutera kwenda kuthamanga tigunde apa tione kuti anthuno ikamata 3-4 months kubwerayi athomanira chani zaife the moment ati aganiza kunena kuti ifeyo tipopula tawina kale ifeyo tili mboma chifukwa Afrobarometer ndikukhulupirira kuti amayang'ana kuti in a free and fair election yes ifeso tuganiza kunena kuti chisankho chilali chichitike mosabera mosapanga china chilichonse chabii amalawi athu amaganiza matundu otere ndimanena kuti IMCP asakule mtima chabwino IMCP Afrobarometer sale amberero chabwino the area you accept kunena kuti amalawi akutona mwachilesi akamapanga trash Afrobarometer mufuna kwananga nambali sathu organiza chabwino akudziwa mala chimene akupanga so akuluakulu musalimbane kumatumbo sidi kumene ku MCP ku pesa ndi vuto ndifua chana Malawi akona ngati kuti zikuvutani besa akakuvuteni inuyo just 4 years down the line after kuchotsa DPP DPP amuthalika kuti Malawi ena amanena kuti inu ndachikulire koma Malawi ena kuti akaonera kuti candidate fetovota wa DPP mwe ineyo nofanele kuti it's not yet over so the mawina I still tell them munina kuti even amalawi atatero pano khangala tsogolera kutundako are you convinced you have done enough to be calling on Malawians to return to your leadership pano chabwino so komanso khanya ma partnerships this time around muthakumakula mitima amene mungathere koma taona pa graph ya Afrobarometer kunena kuti kulibe amene akumenyera apa kuti paika muphunzire kukhala bwino ndi anthu kuti migwirizano isamavute chifukwa papa ivuta migwirizano chifukwa chakuti mutati muone mgwirizano wa DPP ndi afort ndi chani ndi UDF siti kuzaluda inda bwanji kudaliponso nthawi ina wake mgwirizano wa chani uyu DPP izosati afort and UDF kenaka wa MCP ndi tonse anthu sakuona wa maava amene panopa anthu amene apite mu migwirizano IPP ndi amafundi pachapa nga ubalizano kwa umva masecretary general wosta kunena kuti mgwirizano uwu sukhanga twatosa alansi amatero mwasinthapo patipo magwirizana chani chimene mwayika mu mwala what have you cast in stone that you can't lie to each other okay yes reaction yanu abwana nakumana ni munthu wina ku Zambia tati mate achimwene kodi timangokoperana ndalezi mwangofa kuti ife kuna titosa alliance nawonso ukapanga tosa alliance na hiyo nadi tosa Eddie Kaluwe kumeneko former president akufuna tabwerere kunonso former president Malawi ndi Zambia makhala ngati ndiyambe ndi DPP choyamba nchonena kuti manambala awawa anali between 1st to 14 August 2024 ndimene zinalili unfortunately funsa imene amawafunsa iyo manena kuti kodi mukavota akuti anthu ambiri amanena kuti yes tukavota overwhelming koma mukaona registration jeni taika ya registration ichi osati imene yoyo wike
uike ya mekija kuti ndi angati amene alembesa mu phase 2 imene yoyo ndekuti ndi page 2 ya document ya meki imene uli nayo akusaka inu but even so imene mafuna kutulukayo yes I would definitely vote 84%. Yes. Koma munthu sunga kavote ngasunalembese. True. Ndiye mukaona ma statistics mmene anthu alembesera ndimonera kuti inuyo ngati anthu andale mwina muzikhala ndi concern chifukwa kuvotako mwina intention inalipo koma ngati sana kwanise requirement ya registration anthu osanga kavote. So for me I would look back nkuna kuti ngati pali mwayiwina fika registration ina sinate yes kumene kuti registration ikuja chonde ino ya DPP ndiyamba ndina DPP alimbikiseni anthu anu kuti alembese chifukwa you missed a golden opportunity pamene registration imayamba inuyo munali ndi zinthu zina zimene madandaula ngati zonena kuti anabero ntalimanja pange design chair wa meki komanso zonena kuti ya machine ija imene ija iyayi sitikuyifuna ndi zina zoterozo. Unfortunately nthawi imene ija alalipiso anthu ena fachonena kuti amakumverani ngati atsogoleri amaona ngati unoti ndizikalembese apa pali zakuti. So for me I would say chonde onesesani kuti zimene anena Afrobarometer should be translated into registration. Push kumene kwa salako. Number 2 ndipite ku nkhani ya alliance kwa ino ya DPP yomalizira imeneyo ku alliance chonde yambani kumayankhula bwino fani namvaso ena ku DPP omanena kuti ya zimene zinkachitika pakati pa MCP ndi UTM zija mukangoti simunawatenge bwino ayutemuwa mutakudabwa akukanani akabambe the way has been coming out strong he's capable of saying kunena kuti ife sitofuna alliance. So chonde ukamakhala kuti ukunyengerera umayenera kunena kuti pena pake sinowenso uziyankhula with a soft voice. Sa DPP mukamayankhula ndi anzanu a opposition show strategic approach yoonesa kufewa kumbali ya MCP malangisonso awiri. Choyamba mafigures awawa kamwana otomba sumbo sidi kaya simugona kaya ena mmakonda kupemphera momkwera nawo kuphiri. Numbers are numbers. Nothing will change that. Koma chachikulu nchonena kuti inuyo pamene ndime ya salai makamaka for me musatengereza regional chifukwa alipo ena MCP amene mukumakonda kumanena zonena kuti iye ku Central Region ife tikudali Central Region mana akuti imene imachitikira sabe imene yachitika Malawi yonse mutakuona kuti amabanga amachita categorize mazigawo zitatu kuti kumwera pakati ndi kumpoto anthu onse apakati china chilichonse chimene chimafunsidwa chokhuza boma amakhapa number 1 kuvomereza kuti zikuyenda. Anthu akumwera ndi kumpoto nawonso akususana amada akaphatikiza pamene amazaoneka kuti ngakhale aku Central Region akulankhula ndi mphamvu komano mukaphatikiza kumwera ndi kumpoto akupezeka. That's the numbers you see. I just wanted to make it mukaona mu presentation ya Afrobarometer. You're going to see those graphs. Very tricky as I perfectly know. Central Region is supporting the current government. South and North. Now put together, they are dwindling what Central Region is saying. Exactly. Fundo imene mafunga kunena. Kunena kuti musakhale satisfied ndizo manena kuti ife kuchigawo cha pakati kuli mavota ambiri ndi kuchipinda kwathu bona anthu akangovota faithfully ife bastilowa. I do not think even my figures mena mayendesera apa kuti akuonesa zonena kuti kwanuku mtati anthu avota ku Central Region ndiye kuti mukhala ndi 50+1 ayizosatheka. If I were me I would be more strategic kuti mukalowe ngakhale kwinako. At the end of the day boma isamainde sada ndi chigawo boma isamainde sada ndi mtundu umodzi wa anthu wonesesani kuti mukondwerese amalawi mukakondweresa amalawi ndikuti mavoti asachokera kuzigawo zosiyana-siyana. Pepani achunga ndi 10 minutes tutapanga 50 minutes imene timakhati kuyankhula za Afrobarometer zimene zakambapo za corruption zimene zakambapo za political landscape people are reacting differently. Chenjezo ndiyo kuti nguluwe inali yasampha utaninga number 1. Number 2 amanena kuti pena chosamva tidapa nkhwangwa ilimo ndiyeno izizi aliyese mmene atigwirisire ntchito zotsatira zimene zizi akhoza kuzamwetulira 16 September 2025 akhoza kuzalira nazo. China chimene timafuna tipemphepo potengerapo mwa imene ndokuti
parliament yathu mpaka pano sidatiuze kuti kodi takhala kuti sitinapeze 50% plus 1 round number 1 tipanga bwanji vote yachibwereza pamenepo ndi ameki sakudziwa kuti azapanga bwanji chifukwa parliament ikuyenera kuti ichite guide nakapempha kuti tayapase na parliament achite guide so that MEC should use that guidance. We do not have the mechanics. It's just saying kuti tikuyenera tizaponyeso vote masiku 6 which is 2 months. Tizatani itapezeka kuti na sinampeze munthu amene wapeza 50% plus 1 first round. We gonna wait, we need to vote within 60 days. Tizatani tizapanga bwanji pamepo chonde. It is important that parliament should guide how in an event, because we are all thinking kuti 50% plus 1 is going to be achieved first round, but it may not. Can you please provide guidance? MEC doesn't know because MEC must be guided by the law. We don't have that law as we speak now. Chonde tipite ku break ya Ceres Enterprise tikachoka kumeneko in the last 10 minutes 5 minutes tikambepo za Nyalonje tikambepo za polisi ndatulankhani. Ceres Enterprise, please. Ceres Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 3,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Takulandaniso pamene tupitirira ndi program yathu ya Hot Current ya lero pa 8 December 2024. ngati mungu joina kumene kulikonse kumene muliko takambira nako za Afrobarometer mu mphindi zoyambiriramu. China chimene timafuna tingopanga share zimene zinatulukanso mu report limeneli panali ife atulankhani. Kodi mmene timapangira ntchito zathu do we affect negatively kapena positively mmene tikupangira. Now 28% ya anthu amanena kuti zimene timanenazo zimakhuza zindi negativity timasokoneza mmene zinthu zikukhalira. 72% akuti iyayi tupanga bwino mofaya akina Hot Current wa akina Hot Current kuswa lero wina ola tupe zisadi atambira kunena kuti tuchita bwino ndipo tuonjezere moto nde ifeyo monga anthu okhulupirika takumvana Malawi. Malawi anza kuti pocket and we have heard. So titika gear ina takumvana Malawi madiyankhula takumvani 28% akuti we have been. Tipitirire ndi nkhani ya Nyalonje akunena kuti panopa atula pasi udindo wawo ndipo a president achakwera avomereza akuti iwo adatula pasi udindo wawo mu July komano adauza kuti ayimeka ifa padali zina ndi zina zimene amafuna kuti aunike. Mwachidule reaction yanu ndiyo tani kuti Anyalonje nduna yoona za anthu ogwira ntchito poti mnamaliza muna kuyankhula ndinu ndiyabe kupita kwa amapang'ombe amsukuluzi very quickly, what is your reaction and what does this mean? Actually she is saying kuti chimwalirire na chilima zikuoneka kuti sizikuyenda bwino. Yes, she hasn't said much but this is to do with the demise of South Chilima. Your reaction quickly. Oyamba kweni ndi nene kuti sikawiri kumva nduna yonena kuti yatula pasi yoka tindi nduna zambiri zingapo even in the current administration zimene zolephera ntchito zimene zitule pasi zimene in principle kuda inende ndivuta koma sadula pasi udindo chifuna kunyambita mpaka na atero ina kuti atia zipitani. So sometimes wakaudi zina sukuzona bwino kabla sukugwiriza ndi zina zimene zikuchitika umathaonera I should be part of this umathakutwa pachudito. The good thing maiwa akhalabe apereka ukahinti kunena kuti timwalireni Asalo Chilima because I've known this woman ngati maiwa UTM. So kuteka kuti iwo inspiration yao unduganize that's Jonah thinking. Mwina amapaka draw wa mwina malema Chilima
mwina kutheka kuti that death as it was so sudden mwina it hit her so much kuti sakanakwanitsanso kukhala mwina mu administration imene amene anali tsogolera kuti akuyitemu mwina sakumuona chabwino. that's about number 2 mwina akuti wasn't ameneyo tilayi tonse imodzi kama kale tilavo mu July pomwe mulipo tinkayisira waibira phone Yes. tukumva kuti khangata atulabaso Yes, so time imeneyo ndiye kuti a president anayika mayiwa pa hodi July, August, September, October, November, December. Ndiye kuti probably 4-5 months down the line asadawauze kuti zikhala mtundu wache. Ndiye kuti iwowa mtima maovu adasiya kai mtulaibo. Yes. Yeah? Yes. Just last week kuna mafunzo yana iko parliament amene wambere ministry of labor. Akuma wambere kuti hayi mafunzo amene all time kakaye unali best for what zikakhazilizo zimene zozo. So it speaks pankhani imodzi imene a president asabakha akuma proposa mbuyo mu kuna president nthawi zina pakamachitika zinthu. Let's be quick. Chabwino. Achunga reaction yanu. And what does this say? Is this the first that we remember? Could he a sitting cabinet minister has resigned? Choyamba, I think government could have done better. Because government, dunena head of government, amenala president. Muntu wabwera July, ndikusiya ntchito. Ino mukuti digai. Nditakumvesa, mwina fire morning period, inali sanate. Komasa nthawi imene imezimendera zinthu that government for stability reasons mafuna kuti anthu asambe kuchoka. Nizomveka. Koma for 5-6 months? No. Ndiye chimene uthandauza nchonena kuti amene amagwira ntchito mundu nawo ngati in this case mayiwa. Ndiye kuti even commitment yawo you would question it. So wopanga safa ndani. Ndinuyo politically kapena nda Malawi chifukwa nkhani ya delivery on the ground is compromised. Even imutadziwa ulikunena kuti ata bwana ako akusamuka ata anda transfer achimene sizimayenda munthu opakira. So for me I thought you could have done better, Mr. President. Ndipo malose. Number 2, Anjalonje is more of a technocrat than a politician. Menda's wilai. Imakumbuka tena yake interacting with her at some function, she's more of a technocrat. Ndona ngati chinchisanzo chabwino chote enough totenga pa phunziro. Munthu samangogwira ntchito kopanda conviction. Uzikati mtima wako uli pamene popo. Ngati mtima wako palibe pa ntchitopo ndipo ino kwasira Malawi ena kuti ayendese chinthucho. Tiyenda anthu ambiri not just even in cabinet. Malo osiyana anthu mugwira ntchito mtima unachoka kale amachita kukwekweza kuti mpite ku office akazanu kuchita kukumbusana kapena amuna anu kuti kodi simpita ku office. If you don't have a heart for your job, please follow where your heart is. Chamalize motel. Yomalizira nkhani yathu umene uthenga wa Mainyalonje ndumene yomalizira nkhani yathu ndiyo kuti apolisi ya ku Blantyre adamanga mtolankhani wathu Isaac Salima chifukwa chokuti amagwira ntchito pa road traffic directorate apa kumene kunali nkhani za makatigole chani. I don't know whether we should comment kapena ifeyo we are an aggrieved party na feso mwina we going to be compromised in our comment, but here is an issue that we decided to bring it in the program. Kuti palilamulo loti do not obstruct an officer on duty. Kodi palibe lamulo lo do not obstruct a journalist on duty. Reaction yanu abana mamsanga. Ileo I don't think I will be compromised. He will not be. This program abana imanela chunga. Nanga si even 70 actually it says kuti 75% favor media law of watchdog. Apart from jangu tipanga ambiri abana ndakuba pakazaka yes for my 75% I will be a good watchdog. Tugwira bwino ntchito yathu ya ulonda. Aba timwana na scenario imene very quickly mina. Yes. Pali chimpirikiti paro traffic kuganda. Pompatu kwa sedi. Wodi feti mamvatu akamakuwa. Pali chimpirikiti ma driver ena akuti kati gole manani akumagwira kuteka ma network katengeni kati gole ndepali kati gole chakupereka yes ndepali commotion yes yokuti ikanatha atusifuna somamenya rafu bebata yes apolisi akubwera to bring order ntolankhani ndiye kuti wapeza nkhani kuti pachina izo chichitika yes achita report imene sikuchitikira apolisi they are coming to bring order something very positive yes. If you ask me yes ichabu nubudo chinthuchi yes. So ndapeza nkhani yes this person amagwira ntchito ku institution choni Times Group yes
kuli TV Yes. kuli wireless kuli newspaper chithunzi nchofunikira akutenga chithunzi ndifuna ndazutsa Malawi telling a story even using a picture yes ndakumusa kunena kuti kuti jambuliranji koma kuntenga koma naye nino mpaka na ku station fufuta zimene zili mfonimo ndimanena kuti mtu ankhaniyo anaphwanya lamulo loti chali number 1 limemuli nene kuti section 35 36 37 ya constitution ya Malawi imakamba za freedom ya human rights yes atu ankhani apange publish zinthu and stuff so kungobwera nkupanga zimene anapanga awawazi ndikuzani apolisi ena sonse ena they are very reasonable ndalipo anthu ena apolisi ena akuluakulu ena sasangoti mwina za apolisi anyamata anyamataje sakapanga amalandira instruction jona pamakhala wamkulu wina bwana amene nkuganiza kwake koperewera mwandale kuganiza mwandale amaganiza mwandale ngwachipani yes amakhala ngwachipani yes wapolisi wina wachipani amaona ngati kuti tikashisha tonse yes ndiye kuti zili bwinobwino ikwakumbutsa kuti apolisi inu achipani makamaka achipanino dziko linoli lino tili ndi mavuto ambiri oyenera kupanga musapatse ntchito zina zosafunikira kumkuyu aziyankhira paboma ilili limene afrobarometer ikuonetsakale zinthu zina kale mtsogoleri wa dziko lino limwe apero breakfast mnight hour ku state house munakamo matii ndi zina kumene kuti adanena kuti as long as I'm the president of this country I will not allow any journalist to be harassed nantu akamanira ati kuphiriko is not me ndekuti nangapa sachitikira anala president alipo up to now akuti atiusa ndakhabaji tikudikira office yanga ndinene kuti yes apolisi ena alipo ndapolisi koma ndachipani yes ndachipani amakhalapo not just from this government amakhalapo kwambira kale amakhala kuti amabwerapo ifoti chipani chawo chayikapo yes koma understanding yawo ya zinthu amwana ndi ziro zamvetsetsa zinthu la 40 liyakwanira limakwana chabwino ochunga msanga tadusa nthawi pano pati mu 7 bullet mmakumbukira kuti inalipo nthawi imene apolisi anapanga operation anagwira anyamata ena kuba naisati mayi ndingati naika galimoto chapa Shoprite yes and zinajambulidwa yes and chithunzi mechi chachitazungulira ife sinachigwisa ntchito anthu ananena kuti koma apolisi kuti anthu akuombere ni mmanja it was because camera inagwira ntchito so kamerayo musamakhale ngati kuti mukusankha kuti pamene zili bwino ndiye tichambuleni pamene sizinaende bwino ndiye musatijambule program isanayambe namuyimbira munthu wina kwere sete wa polisi nanena kuti chimene ino ndimakukhulupirira ndimayankhula chilungamo tinena ni chilungamo pa nkhani iyi mukunena kuti ifeyo tili ndi lamulo tili ndi malire onena kuti tisakujambule mukawagwira ntchito ananena ndi mwachindunji ayi inu mwayenera kuti mutijambule pamene tikugwira ntchito koma ndiyankhulenso pano mwachilungamo kunena kuti achunga mwana nthawi zina mukamakhala kunena kuti mwina sakumva nthawi zina wapeza kuti wamusina iwe ngati kholo andikawiri kawiri mwina umamusina wina aliyense asakutani asakuyang'ana pali mwina zinthu zina zimene zimatha kuchitika zonena kuti mwina mukachita capture anthu amaopa kuti anthu akakaona kuti napanga chakuti mwina ntchito yanga ili palaini mwaiona explanation iyo and I was ndinamvetsetsa ndipo ndinamulemekeza kuti at least he was open and honest tikudziwa kunena kuti nthawi zina ntchito yanuyo mmatha kupanga mwina zinthu zina zimene zimakhala unorthodox koma even in that particular case what was wrong talking to him bwinobwino kindly kunena kuti achimwene musakhale kuti mwina mwandijambulatu apo mufuna mundichosese ntchito you laugh about it ayi ife tukajambulisa iya ngati ndi mmene timayenda kugwira ntchito inu apolisi ndife ndi ma stakeholders ife ndi amodzi onatenda kugwira ntchito limodzi chifukwa inuyo ntchito yanu timakupasani platform kuti kuno mukafuna kuti mukambesa pa nsewu zakuba ma investigation timakupasani pa TV pa wireless newspaper kodi tikayamba ubale umene woma tonzana wapangana zipongwe ubale wathu upita bwanji kusogoloko pamene timanena kuti you need us majombo anthu wasife you need us if so we need you tisalole anthu ochepa amene akhuta ndale kuti aononge ubale umene ulipo pakati pa ife a media ndi inu ya polisi ndipemphe
kumene kukusete Yes. chonde discipline these people Yes. chifukwa this is not professional at all. ayankhula bwino Mm. ndipo ineyo ndikungoti ameni Mm. inuyo apolisi you are not above the law. ntchito yanu ndikukhazikisa bata pogwisa ntchito malamulo koma sikuti muli pamwamba pa lamulo. ngati mukuphwanya lamulo mukuphwanya kandi ndinu bwana kandi ndinu ndani muzindikire kuti zimene mukupanga inu ngati ogwira ntchito za boma zimakhala m'maso mwa anthu. chonde tiyeni tisunge ubale wathu ngwabwino kufikira pa umene mufuna kuwonongako. muli ni mwayi kuti mwamugwira Salima mmodzi mwa ife atatufe mukanayesera zimene munampanga Salimayo one of us For no reason. we have good news for you. Sizakatheka komalo Salimayo ndi Salima ife timamudziwa Isaac Salima is a cool guy sakangana ni munthu acha ndamimbira so you took advantage of him. namuimbira phone ndeni kuti kuti azitenga zithunzarana ndiuza kuti ndapase password ndeni kuti Ani umapereka? iwe sunanene kuti iya company lawyer wale Tikatekezo timamuza zo. Salima ni Nje- mpingo. Salima ni zabwino. ndenda ta it can be you Mwini mwayi munamuonerea Salima. Ai no. Banku. Ai. Mapamo mendine. Ai desikala. Welcome. Yes sir. Balabo ndepa msiliziro pa program yathu ya lero. Tithokoze kuti munali pamenepo kutsatira program imeneti tipepese ndi tuli tajako about 6 minutes ya news bulletin yathu yamba mochedwerako, but these are equally important issues zimene ngati dziko tikuyenera kuti tizikambirana. Tikumbukire kuti kalembera ali mkati anzana kulembesa. Chonde teni tilembese kuti tiyankhule kuzira mu voti lathu. Ndithokoze a Jona Pankuku, amsukuluzi, amsuko komanso tokoze awayana chunga amapang'ombe Amapha. ndiponso kwa ine ndevu zamwayi Wanda Nkwenda vi Msisya mwakoma nonse. Goodbye on Selly's Enterprise. Selly's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 3,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.